Ох, чипер. Тумӗсем те чипер. Ара, эпӗ кӑна пӗлеп. Ку пӗлет никам. Ку Ксения Дубайкина вӑл сӗрме купӑспа калать. Ара, питӗ савӑнтарать каласа. Кӑна та пӗлеп, кӑна пӗлет нимӗн ятлӑ ку. Кукамара. Ку Алексей Наумов. Ҫавӑ-и вӑл? Ҫавӑ. Ара. А эсӗ ак кӑна пӗлтне ара? Кӑна та пӗлеп ӗнтӗ, мӗнле пӗлместӗп вӑл Юпитер ятлӑ вӑл. Мӗнле Юпитер? Ку эсӗ на Юпитер Сатурн ку. Ҫук, Сатурн мар вӑл. Кам мар? Сейчас калап. Марс вӑл, Марс. Мӗнле Марс ӗнтӗ? Марс ара, Марс. Ват мансах кайнӑ. Вӗсен Хусан чӑвашӗсен ушкӑн вунпилӗк ҫул тутарнӑ юбилейный концерт лартаҫҫӗ. Хӑҫан пулать ара, ӑҫта пулать? Ноябрӗн 29-мӗшӗнче Хусанта Молодежный центр Ак Барсра пулать. 19 сехетре пуҫланать. Билет илме васкӑр. А то билетсӗр юлать-тӑр. Атя, Наҫтук, эпир те билет кайса туянар пуль. Концерта кайса курса килер. Атя.